Shortly after I was called to serve as a janitor in 70, I muri noa mai i tōʻu piʻiraʻahia e tāvini i roto i te pupu hitu ʻauro, ʻua fārerei taʻa ʻē atu vau i te peretiteni Russell M. Nelson, nō te tahi tōmite noa e fārereiraʻa tārena-ʻore-hia i te fare tāmāʻaraʻa. ʻUa ʻoaʻoa roa ʻoia i te fāriʻiraʻa mai a māua Elder S. Mark Palmer, tāna ʻīraʻa māʻa. E aha te paraparau atu ʻia tāmāʻa ʻoe e te perofeta? ʻO te manaʻo ïa i haʻaputa mai i roto iāʻu. ʻUa ui atu vau i te peretiteni Nelson i te tahi manaʻo tauturu, i te arataʻi nōʻu, inaha nō haʻamata noa nei au i tōʻu piʻiraʻa. Mea ʻōhie roa te pāpū tāna pāhonoraʻa, hiʻo mai nei ʻōna iāʻu e ʻua parau, Elder Smyth, ʻua piʻihia ʻoe nō te taʻata e tiʻa iā ʻoe e riro mai. ʻUa haere ʻē atu vau mā te feruri hōhonu i te mea ē, tā te Fatu i hinaʻaro iāʻu ʻia hinaʻaro mai. I tōʻu feruriraʻa, ʻua puta mai te manaʻo ē tē hinaʻaro nei ʻoia ʻia riro ei tāne faʻaipoipo maitaʻi, e te metua tāne, e te maite, e tāvini maitaʻi aʻe. I reira tōʻu feruriraʻa e tupu teie mau mea atoʻa, ʻia ʻohipa vau nō te riro ei pipi maitaʻi nā te Faʻaora ʻo Iesu Mesia. I roto i tā tātou ʻāmuiraʻa rahi i maʻiri aʻe nei, ʻua parau te peretiteni Nelson, e tītauhia te itoito nō te rave i te mau mea atoʻa, te riroraʻa ei pipi mau nā Iesu Mesia, ʻaita e taʻa-ʻē-raʻa. Tē tītau mai nei te peretiteni Nelson iā tātou, ʻia ʻohipa itoito nō te riro mai ei pipi maitaʻi nā Iesu Mesia. ʻUa parau mai ʻoia ē, nō te riro rahi atu ā mai te Faʻaora te huru, tītauhia i te haʻapūai tō tātou faʻaroʻo mā te ui atu, mā te faʻaʻohipa tuatāpapa terā noa aʻe. ʻA tahi e ui atu. Teie nei tāna e parau. E ani i te tauturu i tō ʻoutou Metua i te ao ra nā roto i te iʻoa o Iesu Mesia. Te aniraʻa nā roto i te pure, ʻo te hōʻē ïa tāviri e noaʻa ai te ʻite ʻia nāhea ʻia riro ei pipi maitaʻi nā Iesu Mesia. I te taime hopeʻa o tāna misiōni i rotopū i te mau ʻāti Nephi i ʻAmerika, ʻua pāmu ʻoia i te raʻi, i muri iho, ʻua putuputu atu tāna mau pipi. ʻUa tāhōʻēhia rātou nā roto i te pure ʻuʻana i te haʻapaeraʻa māʻa. E ʻua faʻaʻite faʻahou atu iāna iho iā rātou, e tē pure nei rātou i te Metua nā roto i tōna iʻoa. Nō te aha ʻo Iesu i faʻaʻite faʻahou mai iāna, tāna ra mau pipi? Nō te mea tē pure nei rātou e tē ani ai rātou iāna. E ʻua parau mai ra ʻoia ē, eʻita ānei tē haere nei au i te Metua, e ʻoia mau, tē parau atu nei au iā ʻoutou na, te mau mea atoʻa tā ʻoutou e ani atu i te Metua i tōʻu nei iʻoa, e hōroʻahia mai ai iā ʻoutou. Nō reira, ʻa ani, e fāriʻi ʻoutou, e pātōtō, e ʻiritihia mai iā ʻoutou. E ʻoia tē ani, e fāriʻi ia ʻoia, e ʻoia tē pātōtō, e ʻiritihia mai iāna. E tītauhia iā tātou ʻia ani mā te faʻaroʻo ʻia ʻite i te hinaʻaro o te Fatu. E ʻia fāriʻi ē ʻua ʻite te Fatu i te mea maitaʻi nō tātou. E ʻohipa. Piti. Te ʻohiparaʻa o te tahi atu ïa tāviri faufaʻa rahi nō te riro mai ei pipi maitaʻi nā Iesu Mesia. ʻIa ʻohipa anaʻe tātou, e riro ʻoia i te arataʻi iā tātou, mai te aveiʻa nō tātou i niʻa i te ʻēʻa. Pāpū iā ʻoe, ʻua ʻimi ʻo Nephi i te arataʻi a te Fatu e nāhea ʻoia e noaʻa iāna te ʻapi veo e iā Rabana. E inaha ʻua rave rātou, tāna mau taeaʻe, e piti taime, ʻaore manuia. Terā rā, tē ʻohipa ra rātou, e tē arataʻi ra te Fatu iā rātou i niʻa i te ʻēʻa. I te hopeʻa ʻua manuia ʻo Nephi, i te toruraʻa o te taime. ʻUa faʻaʻite ʻoia, ʻua arataʻihia vau e te Vārua, e ʻaore au i ʻite nā mua roa i te mau mea tāʻu i tiʻa ʻia rave. Mai te reira te ʻohipa tā te Fatu, e faʻaitoito iā tātou ʻia ʻohipa hoʻi, noa atu ē, ʻaore tātou e taʻa maitaʻi nei, e aha te mea e tītauhia ai tātou ʻia rave. ʻUa parau te Fatu iā Nephi, e aha te mea e rave? E haere e rave mai te mau ʻapi, terā rā ʻaita ʻoia i parau atu iā Nephi e nāhea. ʻUa vaiiho ʻoia iā Nephi e hiʻo atu i te ʻimi i te tauturu a te Fatu. E teie te huru te Fatu e ʻohipa pinepine i roto i tō tātou oraraʻa, mai te mea e ʻohipa tātou mā te faʻaroʻo, e arataʻi te Fatu iā tātou mā te hōroʻa mai te aveiʻa. Toru, e tuatāpapa. I roto i te 3 Nephi, ʻua faʻaʻite te mau pipi i te Faʻaora, e tei roto atu te nūnaʻa i te maororaʻa i tō parau o te ʻĒtārētia. Pāhono ra, ʻua haʻapiʻi te Fatu i te tahi mau parau faufaʻa, ʻoia rātou mā te ui ē, ʻaita ānei rātou i taiʻo i te mau pāpaʻi parau? Te tuatāpaparaʻa o te tahi atu ïa tāviri faufaʻa rahi, nō te riro mai ei pipi maitaʻi nā Iesu Mesia, te ʻāpipiti, te pure, te tuatāpaparaʻa, pāpaʻiraʻa moʻa, ʻohipa ʻāmui nei rāua nō tā tātou maitaʻi. ʻO te reni te reira tā te Fatu i haʻamau. ʻA rave i te faʻaʻamuraʻa i te parau a te Mesia, inaha hoʻi, e faʻaʻite te mau parau a te Mesia iā ʻoutou i te mau mea tā ʻoutou e rave. ʻUa haʻapiʻi atoʻa te Faʻaora ē ʻeiaha noa ʻia tuatāpapa i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, ʻia haʻapiʻi atoʻa rā i te taʻata mai roto mai iā rātou, mai tāna i faʻaʻite i te mau ʻāti Nephi. E teie nei, i muri aʻera, ʻia oti aʻera tā Iesu tātara atu i te mau pāpaʻiraʻa moʻa pāʻatoʻa i hōʻē, e ʻo tā rātou i pāpaʻi, e ʻua faʻaue atu ʻoia iā rātou, ʻia haʻapiʻi atu i te mau mea ʻo tāna i tātara iā rātou. Teie hōʻē tumu e mea faufaʻa tō Nephi hoʻiraʻa, e tiʻi i te mau ʻapi veo. Tītauhia te mau pāpaʻiraʻa moʻa nō tōna ʻutuāfare, ʻeiaha nō te tauturu ia rātou i roto i te tere tō rātou i te fenua parauhia. Terā rā, nō te tauturu ia rātou, ʻia haʻapiʻi i tā rātou mau tamariʻi. E tītau-atoʻa-hia ia tātou, ʻia ʻimi i te arataʻiraʻa i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa nō tō tātou tere. E tītauhia ʻia haʻapiʻi mai, mai roto atu i te reira i roto i tō tātou ʻutuāfare, tā tātou mau piʻiraʻa. ʻA maha, e ʻohipa nō te riro mai. E rave rahi taime, eʻita te pāhonoraʻa i te mau pure e tae mai i reira, terā rā, ʻia pāpū tō tātou faʻaroʻo nō te haereraʻa i mua nō te ʻohipa parautiʻa, e nō te onoono maitaʻi a Nephi i tōna ʻimiraʻa, mau rāveʻa atoʻa ʻia noaʻa iāna te pāpaʻi e te ʻāpī veo. Faʻahiti mai te Fatu ia tātou i te tahi tuhaʻa iti, i te hōʻē taime e tuatāpapa tātou i te pāpaʻiraʻa moʻa, hōroʻa mai te Fatu i te mau pāhonoraʻa, e ʻaore rā te pūai tūtava nō tātou terā mahana e terā hepetoma e tāmau noa ʻia tūtava ra. ʻUa parau Elder G. Scott, ʻa māuruuru i te mea e te tahi taime vaiiho te Atua ia ʻoutou, ʻia faʻaruru noa i te fifi nō te hōʻē taime roa, hou tāua pāhonoraʻa e tae mai ai, nā te reira e faʻarahi tō ʻoutou faʻaroʻo, e faʻatupu i tō ʻoutou huru. Nā roto i te pure e te tuatāpaparaʻa pāpaʻiraʻa moʻa, ʻua hōroʻa mai te Fatu i te pūai nō ia ʻohipa faʻaʻoromaʻi i terā mahana i terā hepetoma ʻāpī, e ʻia tāmau noa ā. E rave taime, ʻaita te pāhono e tae mai i reira. E mau uiraʻa tāʻu ʻaita e pāhonohia mai, terā rā, tē tāmau noa nei au i te ui, i te tuatāpapa. E tē ʻoaʻoa nei au, e tē tāmau noa nei te Fatu i te hōroʻa mai i te pūai nō te ʻohipa, ʻa tīaʻi noa ai i tāʻu mau pāhonoraʻa. ʻUa ʻāvaʻe atoʻa ʻo Elder G. Scott, ʻia rave anaʻe ʻoutou i te ʻohipa mai te au, tō ʻoutou ʻite nō niʻa i te mau mea, e ʻaita rā ʻoutou i pāpū roa. E aha rā te rave? Maoti te faʻaʻohiparaʻa i te faʻaroʻo, e arataʻihia ʻoutou ʻia ʻite i te mau rāveʻa ʻo tē ʻore roa e noaʻa ia ʻoutou nā roto i te rāveʻa atu. Te riro ei taʻata ʻāpeʻe maitaʻi i te Faʻaora ia Iesu Mesia, e tere nō te oraraʻa taʻatoʻa ia. Faito taʻa ʻē tā tātou tātaʻitahi, vitiviti taʻa ʻē, e mea tiʻa ia tātou ʻia haʻamanaʻo na ē, e ʻere teie i te haʻatūʻaro, tē ō nei tātou nō te faʻatupu i te here e tauturu te tahi i te tahi. E tītauhia ia tātou ʻia ʻohipa e tiʻa ai te Faʻaora ʻia ʻohipa nā muri ia tātou, i roto ia tātou. ʻUa parau te Fatu ia Sidney Rigdon i te nā ʻōraʻa ē, ʻua hiʻo atu vau iā ʻoe i tā ʻoe ra mau ʻohipa. ʻUa faʻaroʻo vau i tā ʻoe ra mau pure. E ʻua faʻaineine hoʻi au iā ʻoe nō te ʻohipa rahi aʻe. Tē parau pāpū nei au, e tē faʻaroʻo nei, e tē pāhono nei te Fatu i tā tātou mau pure. ʻUa ʻite ʻoia ia tātou, e ʻohipa rahi roa tāna nō tātou tātaʻitahi. Nā roto i te pure, te tuatāpaparaʻa pāpaʻiraʻa moʻa e te ʻohiparaʻa tātou, e nehenehe ai e haʻamatara mai te mau haʻamaitaʻiraʻa o te raʻi, e riro mai ei feiā ʻāpeʻe maitaʻi nā te Faʻaora Iesu Mesia. ʻUa haʻapiʻi te Peretiteni Dallin H. Oaks, te haʻavāraʻa hopeʻa e ʻere noa ia i te hiʻopoʻaraʻa nō te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻohipa maitaʻi e te ʻino tā tātou i reva. ʻO te hōʻē ia ʻiteraʻa nō te hopeʻaraʻa, nō tā tātou mau ʻohipa e te mau manaʻo, te taʻata, ʻua riro maitaʻi ia tātou. Tē māuruuru nei au nō te mau perofeta, te mau hiʻo, e te mau heheu parau, ʻo rātou hoʻi tō rātou mau tiʻa i niʻa i te pare, tē ʻite nei rātou i te mau mea i ʻite-ʻore-hia e tātou, tē parau pāpū nei au, nā roto i tā rātou mau parau, e nehenehe ia tātou e riro ei feiā ʻāpeʻe maitaʻi i tō tātou Faʻaora Iesu Mesia mā te tāpae, tē ora nei Iesu Mesia, e ʻoia tō tātou Fatu, ʻo teie te taʻata tāna ʻĒkālesia, i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene.